Чир-чӗр алхаснӑ вӑхӑтра сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курмаллине, лавкка тата пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсене кӗриччен вара QR-код кӑтартмаллине кашниех пӗлет ӗнтӗ. Мӗнле йышӑнать-ха ҫакна халӑх? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫакна тӗпчеме лавккасене тата тӗп хуламӑрти суту-илӳ комплексне ҫитрӗ. Когда делали, Юрий Павлович? Когда делали? Недавно, что месяц назад или два. Разверните, пожалуйста. А? Разверните бумажку. Здравствуйте, QR-код предъявите, пожалуйста. Ой, я забыла дома. Хальхи вӑхӑтра лавккана ҫул тытсан сыхлӑх эмелне тутарнине ҫирӗплетекен электрон QR-кодсӑр ҫитме те май ҫук. Е прививка тунине палӑртакан QR-кода хут документпа йышӑнаҫҫӗ. Тӗп пасарта халӑх йышлӑ. Халӑх вӑрҫӑнмасть, пӗр сӑмахсӑрах кирлӗ документа кӑтартать, палӑртаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Паянхи кун QR-кодсене ӗнтӗ пурте хӑнӑхрӗҫ, ҫынсем кӗреҫҫӗ, QR-кодсене сразу предъявлять тӑваҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ. И проблема ҫуккӑ. Пурте тӗрӗслетпӗр, ӑнланмалӑхсем ҫуккӑ. Ӗҫлетпӗр, тӗрӗслетпӗр. Кулленех кирлӗ тавар туянас тесен пасар лавкка таврашне ҫул тытать халӑх. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе те кунта кашниех усӑ курать. Яваплӑха кашниех туять. Пасара пӗр ҫынна та документсӑр, маскӑсӑр кӗртмеҫҫӗ. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнни чирлекенсен йышне чакарма пулӑшать. Ҫакна халӑх ӑнланма тӑрӑшать. QR-код мана пачта чӑрмантармасть. Эп ӑна савӑнсах кӑтартма пултаратӑп. Ыйтсассӑн пур ҫӗрте те. Проверять тумалла, тӗрӗслемелле. Камӑн кам ҫук тоже лайӑх мар. Мне тумалла, это как привык тумалла. Уже лайӑхрах. Уже хӑнӑхса ҫитетпӗр ӗнтӗ, каждый год проверять тусассӑн уже автомати до автоматизма доходит, кӑларатпӑр та кӑтартатпӑр. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗрлӗ тавар сутакан ятарлӑ лавккасене те ҫитрӗ. Лавккан пин тӑваткал метртан пысӑкрах лаптӑк пулсассӑн кунта та QR-кодсӑр кӗртмеҫҫӗ. Кунта та халӑх QR-кодсене тӗрӗсленӗшӗн тарӑхмасть. Кашни килен-каян кирлӗ документа кӑларса кӑтартать. Республика кӑларӑмали Маргарита Мельникова, Наталья Егорова, Георгий Кривошеин.